Tony aquí. Данияр. Данияр. Эй, балам. Тоники. Қаны жүрші, тәй-тәй қыш, тәй-тәй қыш. Әне, Робокоп. Әне. Алдыны көрсет, қай әкете қаны. Көресем, дені? Мәні әдәзін, сумкасын бәрін ағдар түндәрт беш екен. Е? Шындақ мы? Қадым ол майкаларым тәжа барышым, ол крутой бала бау барышым әні. Мәні крутой бала. Тур! Ерсе, доди? Линдей бала болмаса? Ииии, тур! Балан батарея чай адабы етті. Ана крутой бала. Мене крутой бала. Мене крутой бала.